ka, dali. Hi, Mami. Dali. Hi, Mami. Hi ka. Dali, hi, Mami. Hi, Daddy. Ano sabihin mo? Hi, Mami. Hi, Daddy. Uy. Who's that? Ma! Sama go sa atin. Ha? Sama. Saan? Sama go. May kasamang goat si Barney? The bunny. Sama go. Isang chicken. Sa dog. Sa dog team. Ayan. Ay, hi, Daddy. Anong pangalan Daddy mo? William. Eh, si Mami. De. Mami J. Eh, lolo mo? Lolista. Lolo Ernesto. Anong pangalan Tito? Tito Patrick. Patrick. Si Daddy ulit. Anong pangalan ni Daddy? William. Daddy? How William. about Mami? De. J. Eh, si Nanay. Anong name ni Nanay? Honor. Honor. Tatay. Alden. Alden. Si Tito. Tito Patrick. Eh, yung isang tito mo, yung nag-work sa office. Opi. Sino yun? Tito? The boy. Sino nagbigay ng SpongeBob mo? Ako, anong pangalan ko? Ay, Tita Tintin. Tita Tintin. Siya, anong pangalan niya? Sino? Ate. Ate? Ate Bebet. Bebet. Hi ka nga kay Mami. Hi, Mami. Hi. Hi, Hi, Mami. Hi, Daddy. Flying kiss ka ganun. Ganun lang. Mwah. Mwah. Kiss mo dali. Mwah. Kiss mo dali mo kay Mami. Mwah. Bye-bye ka na dali. Bye-bye. Mo take her. Bye-bye ka na.